Mo masak kuah sup ayam. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa biar tu cuaca sadiki mendung-mendung bagini, mar kita tetap se kaluar ini bed cover yang belum kring. Karna lengkali jo tu matahari ja tasopu. Daripada cuma se badiang di dalam, kong nya kring-kring, iyo to, lebe bae se kaluar supaya dia baangin-angin deng kena matahari biar cuma nda lama. Kong co ngoni lia ini da berbaris rapi-rapi. Memang katu dorang hari-hari kerja keras skali. Kal so ada bifi-bifi bagini, artinya kita so musti mo pi buang capat-capat jo ni sampah supaya dorang nda basarang di dapur. Nah, butul to ta bilang, tu matahari so tasopu. Ya, lengkali suka-sukanya dia lah. Dia mo basambunyi di balik awan atau dia mo tasopu, terserah pa dia jo. Ini katu dia so muncul nda pake malo-malo, jadi lumayan lah for jemur bed cover supaya so mo kring, iyo to. Abis buang sampah, kita cuci tangan yang pastinya, kong ini kita so mo isi jo dulu ta pe puru karna, aduh, so lapar kendoon. Te gula lei so tersedia di meja, ini kita mo makang roti tawar pake kental manis coklat. Isi tu puru jang so mo talupa akang lagi, kerja ini kerja itu, kurang kaki, duh, kiapa so rasa pusing e, blum makang kote sama skali. Aduh, kebiasaan memang ja bagitu. Oke, lanjut. Ini kita so di dapur lagi ulang, so pegang panci bagini, mo ba apa reken? Ha, kita mo teru daging ayam sih ini. Sama deng kita da bilang tadi di awal video, kita ada mo beking sup daging ayam. Ini daging karna dari kulkas, jadi, duh, teru jo supaya dia laju-laju dang mo tabaku-baku pisa to, nda mo beking samua sih. Jadi mo se ambe dulu depe sebagian, kong depe sebagian mo simpang ulang. Sambil batunggu tu daging ayam da teru, ini kita so ja potong-potong depe wortel deng depe, apa kote ini depe nama, kentang kang. Supaya nanti tinggal sat-set, sat-set, isi-isi samua, capat mo masak kalu bagitu. Iyo to. Nyanda lupa ini kita ambe bihun, mo pake bihun supaya lebe rame tu sup ayam to. Cuma secukupnya jo kita mo taru, kita mo, apa ini depe nama e? Rendam aer kang, supaya dia so mo bamengembang sadiki. Napa samua perbumbu-bumbuan so klar, jadi sabantar kalu tu ayam so mandidi, kita tinggal mo cus beking sup ayam. Ah, kita lia dulu ini ayam sadiki lei dia so mo mandidi-mandidi, kong nda pake lama. Napa dia so mandidi, kita mo se buang dulu depe aer supaya gampang mo se pisa. Ba asap-asap memang karna panas skali kendoon ini. Kita so kase pisa tu sebagian ayam yang blum mo beking alias mo simpang, kong ini depe stenga kita mo se rubus ulang karna so mo proses beking sup daging ayam. Kita taru aer secukupnya, kong langsung jo kita se manyala ini api supaya so mo mandidi katu no depe aer. Depe kentang deng wortel kita so mo taru jo lebe dulu sama-sama deng samua depe bumbu supaya dorang so mo tabaku campur, so mo mandidi sama-sama, iyo to. Nah, so mandidi bagini, waktunya kita se maso depe bihun deng depe batang bawang deng bawang putih. Aduk-aduk alias goyang-goyang pa dia kalu bahasa Manado kang, supaya dia so mo tacampur rata. Tinggal kita mo koreksi depe rasa kong kase tamba apa ini tadi e? Rica Jawa yang kita da talupa tadi. Kong sudah no, sup ayam so jadi. Bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!